Kia huri tātou inainei ki te Whakaeke, Taku ure Tārewa. The Whakaeke recalls the eponymous ancestor of Te Whānau Apanui, Apanui Ringamutu. He descends from the senior male lines of Tamate Kapua. As Tamate Kapua hailed from the Pacific Islands, the melody and mita references his Polynesian roots. Te Whānau Apanui will now perform their Mōteatea e Muri Ahiahi, he Waiata tangi no roto I te whakatohea. Te mauterei tuai nei, a mā
Ko te Waiata-a-ringa Te Whānau Apanui Haramai Moana, a tribute to Māori lawyer Moana Jackson. The song pays homage to his tireless work in defence of Māori rights and recites the words of Māori leaders such as Te Kōti and Rātana.
Ināia nei ko te haka e kia nei ko Uenuku, te pūtake o te whawhai I waenga I a Uenuku rāua ko whena. I tā rātou Whakawātea, the Whakawātea is in memory of the last officer of the 28th Māori Battalion, Hone Hikitia Te Rangi Waititi, John the Major.